posachedwa pa tikupasirani mavidiyo amene akuonesa kuti kuyenda kukasiya chikalata kwa DC kwayambika ku Blantyre, ndipo umu ndi mmene zilili padakali pano ku Blantyre. Ayi ndithu chitetezo chiliko chokwanira. Taonerani video iyi. Akudabwa kuti kodi mademo amene wanda apolisi, chifukwa apolisi ndi azazapo pa mademopo. Polisi ku Blantyre yazaza pa mademo. Pena nkumadabwisa kuti kodi mademo amenewa ndi apolisi kapena chitata kusogolo ndi kumbuyo komwe. Zikuchitika pa Shoprite. Anthu akuyenda akuimba nyimbo ndithu. Nyimbo zawo. Koma apolisi ndi amene mukuwaonawo sanathebe iyayi. Akuyenda mbuyo mwa anthu amene akuchita mademo. Apolisi magalimoto okupitirira 5 ndithu ali mbuyo. Mmenemu ndi mmene kwachemera ku Blantyre. Mademo apolisi azaza umotu ndi mmene kuliri ku Blantyre pamene Amalawi First akuchita kuyenda kukasiya chikalata kwa DC lero pa 8 August, ndipo kunena moona mtima chitetezo chiliko chokwanira ndithu. Wina aliyense asaganize kuti kapena ku Blantyre kwavuta. Ayi, apolisi ali ponse kuyenda ndi anthu amene akukasiya chikalata.